Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na niezwykłą podróż przez bogatą i złożoną historię Tunezji, kraju o fascynującej przeszłości, pełnej imperiów, wielkich bitew, kolonialnych zmagań i pirackich intryg. Tunezja to nie tylko malownicze krajobrazy, piękne wybrzeża i pustynie, ale przede wszystkim miejsce, które od wieków odgrywało kluczową rolę na arenie międzynarodowej. Zanurzymy się w historię Kartaginy, która rzuciła wyzwanie samemu Rzymowi. Poznamy okresy arabskiego podboju i islamizacji, odkryjemy tajemnice osmańskich piratów, aż dotrzemy do współczesnych czasów, gdy Tunezja była miejscem wybuchu rewolucji, która zapoczątkowała arabską wiosnę. Czas ruszyć w tę niezwykłą podróż przez wieki historii Tunezji. Rozdział 1. Fenicjanie i założenie Kartaginy. Zacznijmy naszą opowieść od momentu, kiedy na wybrzeżu dzisiejszej Tunezji powstała jedna z najpotężniejszych cywilizacji starożytności – Kartagina. To miasto-państwo zostało założone przez Fenicjan około 814 roku przed naszą erą. Fenicjanie, naród znakomitych żeglarzy i handlarzy, wywodzili się z terenów dzisiejszego Libanu i Syrii. Ich statki przemierzały całe Morze Śródziemne, a Kartagina stała się jednym z ich najważniejszych ośrodków handlowych. Według legendy miasto założyła królewna Dydona, która uciekła z Tyru, oszukując lokalnych mieszkańców przy zakupie ziemi, a następnie założyła Kartaginę na wzgórzu Byrsa. Miasto bardzo szybko stało się kluczowym graczem w handlu śródziemnomorskim, znanym z eksportu luksusowych towarów, takich jak purpura, szkło i metalowe przedmioty. Kartagińczycy byli mistrzami żeglugi, a ich flota była jedną z największych i najpotężniejszych na świecie. Kontrolowali kluczowe szlaki handlowe i zakładali liczne kolonie w Hiszpanii, na Sycylii i Sardynii. Bogactwo Kartaginy przyciągało zarówno sojuszników, jak i wrogów, a jednym z najgroźniejszych przeciwników, z jakimi musiała się zmierzyć, była rosnąca w siłę Republika Rzymska. Rozdział 2. Wojny punickie. Starcie z Rzymem. W drugiej połowie III wieku przed naszą erą zaczęły się napięcia między Kartaginą a Rzymem, które doprowadziły do serii konfliktów znanych jako wojny punickie. Kartagina i Rzym były dwoma najpotężniejszymi imperiami w basenie Morza Śródziemnego, ale miały zupełnie różne wizje dominacji nad regionem. Pierwsza wojna punicka wybuchła w 264 roku przed naszą erą i była prowadzona głównie na morzu, a jej stawką była kontrola nad Sycylią. Choć Kartagina była potęgą morską, Rzym ostatecznie odniósł zwycięstwo i odebrał Kartagińczykom Sycylię. Jednak prawdziwie epicki był drugi konflikt, druga wojna punicka, która przyniosła światu jednego z największych dowódców wojskowych w historii, Hannibala. Hannibal zasłynął swoją brawurową wyprawą przez Alpy, podczas której przemaszerował ze swoją armią, w tym słoniami bojowymi, z Hiszpanii do Włoch. W bitwie pod Cannami w 216 roku przed naszą erą Hannibal zadał Rzymianom druzgocącą klęskę, co stało się jedną z najbardziej znanych bitew starożytności. Jednak mimo wielu sukcesów na polu bitwy Hannibal nie zdołał zdobyć samego Rzymu, a ostatecznie Kartagina przegrała drugą wojnę punicką. Trzecia wojna punicka, która wybuchła w 149 roku przed naszą erą, była ostatecznym ciosem dla Kartaginy. Rzymianie pod dowództwem Scypiona Młodszego zrównali miasto z ziemią w 146 roku przed naszą erą, a mieszkańców sprzedano w niewolę. Kartagina przestała istnieć jako niepodległe państwo, a jej tereny stały się rzymską prowincją. Rozdział 3. Tunezja pod panowaniem rzymskim.
Po zniszczeniu Kartaginy tereny dzisiejszej Tunezji stały się kluczową prowincją w Imperium Rzymskim znaną jako Africa Proconsularis. Prowincja ta szybko zyskała miano spichlerza Rzymu ze względu na ogromne ilości zboża, oliwy i innych produktów rolnych, które były eksportowane do stolicy imperium. Rzymianie nie tylko intensywnie eksploatowali te ziemię rolniczo, ale również inwestowali w rozwój infrastruktury. Powstały liczne miasta, a wśród nich szczególnie godne uwagi są Douga i Tuburbo Maius, miejsca, które do dziś można podziwiać jako przykłady świetnie zachowanej architektury rzymskiej. W tym okresie Tunezja stała się także ośrodkiem kultury i sztuki. Na terenie prowincji znajdował się wspaniały amfiteatr Wel Dżem, jeden z największych na świecie, mogący pomieścić nawet 35 000 widzów. Warto wspomnieć, że to właśnie tutaj odbywały się walki gladiatorów i inne spektakle cieszące się popularnością w starożytnym Rzymie. Rzymianie wprowadzili do prowincji swoją religię, ale pod koniec III wieku naszej ery chrześcijaństwo zaczęło zyskiwać na znaczeniu. Tunezja stała się ważnym ośrodkiem wczesnego chrześcijaństwa, a jednym z jej najsłynniejszych mieszkańców był święty Augustyn, wielki teolog i filozof chrześcijański, którego nauki wywarły ogromny wpływ na Kościół katolicki. Rozdział 4. Najazdy Wandalów i Bizancjum. Upadek Cesarstwa Zachodnio-Rzymskiego otworzył drogę dla nowych sił. W 439 roku Tunezja została zdobyta przez Wandalów, plemię germańskie, które podbiło prowincję i ustanowiło tam swoje królestwo. Wandalowie, którzy osiedlili się także w Hiszpanii, słynęli z tego, że w 455 roku złupili Rzym, co dało początek słowu wandalizm. Ich panowanie w Tunezji trwało niespełna 100 lat, a w 533 roku ziemie te zostały ponownie podbite, tym razem przez Bizancjum, wschodnią część dawnego Imperium Rzymskiego. Cesarz Justynian I dążył do odzyskania dawnych rzymskich prowincji, a Tunezja stała się częścią jego kampanii, mającej na celu odbudowę imperium. Bizancjum rządziło tymi terenami przez ponad stulecie, aż do momentu, kiedy na horyzoncie pojawiła się nowa potęga – Arabowie. Rozdział 5. Arabskie podboje i islamizacja Tunezji. W VII wieku Tunezja została najechana przez Arabów, którzy szybko rozszerzali swoje wpływy na cały Bliski Wschód i Afrykę Północną. W 670 roku założyli miasto Kairouan, które stało się jednym z najważniejszych ośrodków islamskich w Afryce Północnej. Kairouan jest uznawany za czwarte najświętsze miasto w islamie, a wielki meczet w Kairouanie, zbudowany przez Arabów, do dziś zachwyca swoją architekturą. Pod rządami Arabów Tunezja stała się częścią kalifatu Umayyadów, a następnie Abbasydów. Islam szybko zdominował region, a wiele rdzennych ludów berberyjskich przyjęło nową religię. Arabowie rozwijali rolnictwo, budowali meczety, drogi i sieci nawadniające, które umożliwiły lepsze wykorzystanie ziemi. Od X wieku Tunezja przeszła pod panowanie Fatymidów, a następnie Almohadów i Hafsydów, stając się jednym z najważniejszych ośrodków handlowych i intelektualnych w regionie. Hafsydzi, którzy rządzili Tunezją przez kilka wieków, prowadzili politykę niezależną od innych imperiów, rozwijając lokalne rzemiosło i kulturę. Rozdział 6. Piraci z Tunezji i panowanie osmańskie. W XVI wieku Tunezja stała się obiektem rywalizacji między Hiszpanią a Imperium Osmańskim. W 1574 roku Tunezja została ostatecznie włączona do Imperium Osmańskiego i przez kilka następnych stuleci była częścią jego posiadłości w Afryce Północnej.
Jednym z ciekawszych i bardziej intrygujących elementów tej epoki była działalność piratów tunezyjskich, którzy, działając w imieniu osmańskich władców, terroryzowali statki na Morzu Śródziemnym. Porty takie jak Tunis czy Bizerta stały się bazami operacyjnymi dla korsarzy. Byli to nie tylko przemytnicy i złodzieje, ale również sprytni kupcy i negocjatorzy, którzy potrafili nawiązywać relacje z europejskimi państwami, a jednocześnie grabić ich statki. Piraci tunezyjscy, często w sojuszu z piratami z Algierii i Trypolitanii, przekształcali północnoafrykańskie wybrzeże w prawdziwe centrum piractwa. Najbardziej znanym piratem z tego okresu był Dragut, który działał nie tylko w Tunezji, ale także na Malcie i Sycylii. Tunezyjscy korsarze handlowali niewolnikami, przeprowadzali rajdy na wybrzeża Europy, a zyski z ich działalności w dużej mierze wspierały gospodarkę osmańskiej Tunezji. Rozdział 7. Tunezja pod protektoratem francuskim. W XIX wieku Tunezja, podobnie jak wiele innych krajów afrykańskich, stała się obiektem zainteresowania europejskich mocarstw kolonialnych. W 1881 roku Francja ustanowiła nad Tunezją protektorat, co oznaczało, że kraj ten był formalnie suwerenny, ale faktyczna władza należała do Francji. Okres kolonialny przyniósł Tunezji wiele zmian, zarówno gospodarczych, jak i społecznych. Francuzi rozbudowywali infrastrukturę, budowali linie kolejowe, drogi, a także rozwijali rolnictwo, ale wiele z tych inwestycji miało na celu wyłącznie korzyści dla kolonizatorów. Tunezyjczycy stali się drugorzędnymi obywatelami we własnym kraju, co rodziło coraz większe napięcia i niezadowolenie. Na początku XX wieku narodził się ruch narodowo-wyzwoleńczy, którego celem była walka o niepodległość Tunezji. W 1934 roku powstała Partia Nowej Konstytucji, znana jako Neo Destur, na czele której stanął Habib Bourguiba, człowiek, który odegrał kluczową rolę w odzyskaniu niepodległości przez Tunezję. Rozdział 8. Tunezja podczas II wojny światowej. Choć Tunezja była francuskim protektoratem, jej rola w II wojnie światowej zmieniła się znacząco po kapitulacji Francji w 1940 roku. Władze Vichy, kolaborujące z Niemcami, przejęły kontrolę nad Tunezją, a niecałe 2 lata później rozpoczęła się intensywna kampania wojskowa w tym regionie. W listopadzie 1942 roku alianci zainicjowali operację Torch, w której amerykańskie i brytyjskie wojska wylądowały w północno-zachodniej Afryce. To wywołało natychmiastową reakcję Niemiec i Włoch, które zaczęły szybko wzmacniać swoje siły w Tunezji. Zajęcie tego terytorium było kluczowe dla osi, ponieważ zapewniało dogodne pozycje do obrony przed postępem aliantów z Algierii i Libii. I tak rozpoczęła się bitwa o Tunezję, trwająca od listopada 1942 roku do maja 1943 roku. Walki były zacięte, z jednej strony wojska osi dowodzone przez słynnego niemieckiego generała Erwina Rommela, a z drugiej alianci, którzy stopniowo przejmowali inicjatywę. Jednym z najbardziej pamiętnych starć była bitwa o przełęcz Kasserine w lutym 1943 roku. Tam siły niemieckie i włoskie odniosły zwycięstwo nad niedoświadczonymi żołnierzami amerykańskimi, ale było to tylko chwilowe. Ostatecznie w maju 1943 roku, po 6 miesiącach intensywnych starć, siły niemiecko-włoskie zostały zmuszone do kapitulacji. Alianci przejęli pełną kontrolę nad Tunezją, co oznaczało koniec walk w Afryce Północnej i przygotowało grunt pod inwazję na Sycylię oraz Włochy. Ale jakie były konsekwencje tej kampanii dla samej Tunezji? Niestety kraj doznał poważnych zniszczeń. Bombardowania i walki zrujnowały miasta takie jak Tunis, a wielu mieszkańców zostało dotkniętych przez działania wojenne.
Politycznie wojna przyspieszyła procesy niepodległościowe. Tunezyjczycy zaczęli coraz głośniej domagać się niezależności, co miało swoje konsekwencje po zakończeniu wojny. Rozdział 9. Niepodległość i współczesna Tunezja. 20 marca 1956 roku Tunezja uzyskała niepodległość, a Habib Bourguiba został pierwszym prezydentem kraju. Bourguiba był postacią charyzmatyczną, która dążyła do modernizacji Tunezji, wprowadzając liczne reformy społeczne i gospodarcze. Znany był m.in. z promowania edukacji, praw kobiet oraz świeckości państwa, co czyniło Tunezję jednym z najbardziej postępowych krajów w regionie. Bourguiba rządził Tunezją do 1987 roku, kiedy to został obalony przez Zina al-Abidina Ben Alego. Przez następne 2 dekady Tunezja była rządzona twardą ręką, a Ben Ali był krytykowany za autorytarne metody sprawowania władzy i korupcję. Jednak w 2010 roku Tunezja stała się miejscem wybuchu protestów, które przerodziły się w tak zwaną arabską wiosnę. Po obaleniu Ben Alego Tunezja weszła na drogę demokratycznych reform i do dziś uchodzi za jeden z niewielu krajów, które przeszły przez ten burzliwy okres z pozytywnym wynikiem, choć kraj nadal zmaga się z wyzwaniami gospodarczymi i politycznymi. To była nasza podróż przez dzieje Tunezji, kraju, który przeszedł od fenickich kolonii przez rzymską dominację, arabskie podboje, pirackie intrygi, aż po współczesność. Tunezja to miejsce, które wciąż się zmienia i rozwija, pozostając niezwykle ważnym punktem na mapie świata. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną przez ten odcinek. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i inspirującego o tym pięknym i historycznie bogatym kraju.